Karbi Anglong apherangke klembang atum kaiketa kejok van ave. Ahok alam jongsi paklanglote ajo jirlo pupe, phirlo pupe, kether kangchek pen danglok, kether kehap alam lake non Karbi Anglong arlo kedobom alam lo. Pherangke klembang atum aphan ke India Constitution along amata fourth pillar of democracy pu hokponsi ahok alam rat along an kevanji aphan abangke media atum ajakong do. Bonta Karbi Anglong arlo along amat abangke media atum kaiketa kejok van amatsi ave. Ahok abirta kapaklangji aphan a-ok chekomrom pensi donangkok. Pherangke atum birta kapaklangji aphan methang asai kacheklembom ahut songjapo kachekrong atum pherangke atum aphan kipusit, kiputot, kelangrem lapen kapatherak lake akimi alam amatsi kalilo. Pherangke atum ke jongjong ale aphan le news kavardun kali. Bonta rat apharmansi klempilo. Lapen ahok abirta kapachiniji aphansi sai keklem chepaduk piponlo. Ahok, ke-ongdung apherangke klembang atum amethang ale aphan kachematha lok pen ajok pherangke atum keklem nangji asai amo kacheklemkle do. Bonta ahokpet apherangke methang asai kacheklemji aning kehang atum aphan abangke pacheklem along amatsi longle. Jongsi ahok abirta pangdaklote kether kehap pen danglok, ketheng kechok anta apor nanglerok ahut do. Pinpur me, kedamtang 2022 aningkan inut rat pen kangvaivek KAAC EM Kangbura Killing pherangke atum aphan kelangrop ajok kangchek lapen media atum ke terrorist okchumpran asong pu anta karbok pondunlo. News media এইবোৰ কথা মোক ক'ব নালাগে, মাথা গৰম উঠি যায় মোৰ। মিডিয়া দৰকাৰ নাই, মই নিজে নিজস্ব হিচাপে মিডিয়া বনাম মই। কি দৰকাৰ হৈছে? উগ্ৰপন্থী নিচিনা কাম কৰি আছে এতিয়া মিডিয়াবিলাকে। এতিয়া উগ্ৰপন্থী নাই, কিন্তু মিডিয়াবিলাকে উগ্ৰপন্থী কেৰেক্টাৰটো এতিয়া চলি আছে। নিউজ মিডিয়া এইবোৰ কথা মোক ক'ব নালাগে, মাথা গৰম উঠি যায় মোৰ। মিডিয়া দৰকাৰ নাই, মই নিজে নিজস্ব হিচাপে মিডিয়া বনাম মই। কি দৰকাৰ হৈছে? উগ্ৰপন্থী নিচিনা কাম কৰি আছে এতিয়া মিডিয়াবিলাকে। এতিয়া উগ্ৰপন্থী নাই, কিন্তু মিডিয়াবিলাকে উগ্ৰপন্থী কেৰেক্টাৰটো এতিয়া চলি আছে। নিউজ মিডিয়া এইবোৰ কথা মোক ক'ব নালাগে, মাথা গৰম উঠি যায় মোৰ। মিডিয়া দৰকাৰ নাই, মই নিজে নিজস্ব হিচাপে মিডিয়া বনাম মই। কি দৰকাৰ হৈছে? উগ্ৰপন্থী নিচিনা কাম কৰি আছে এতিয়া মিডিয়াবিলাকে। এতিয়া উগ্ৰপন্থী নাই, কিন্তু মিডিয়াবিলাকে উগ্ৰপন্থী কেৰেক্টাৰটো এতিয়া চলি আছে। Anchot kali, neke local news channel langle pu anta ketherdun dolo. Lason thakthaksi, kedamtang 2023 aningkan ahut KAAC CEM Tuliram Ronghang pherangke amei kangni ahut inut pherangke klembang pen karjudun ahut aning kithi erset prungsetsi rat athengno amat ingcheksi patheraklo. Ningje ta bare ko reporter pu ta nang. Halatum lam nang pu nang, halatum lamsi akoi pilo pulo nang arju nang ma. Arju nang ma nang. Ningje ta bare ko reporter pu ta nang. Halatum lam nang pu nang, halatum lamsi akoi pilo pulo nang arju nang ma. Arju nang ma nang. Ningje ta bare ko reporter pu ta nang. Halatum lam nang pu nang, halatum lamsi akoi pilo pulo nang arju nang ma. Arju nang ma nang. Lasonthotsi, kedamtang 2023 aningkan amat, AK News ahin pen solar project aputhak ahokpet alamthe kapaklangdet ajok, EM anparta MP Amarsing Tisso, MLA Darsing Ronghang lapen EM Surjya Rongphar atum pherangke amei ingnisi KAAC ahin pen amatsi AK News aphan defamation case mate lamhoi kipiji aphan anta chesikpon rintilo. Si labangso akoi nangkepi abang lake ahok kali, lasi nelitum penap penapdik angbong AK a-channel aphan, AK News aphan, labangso abangke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen defamation case piponpo. Si labangso akoi nangkepi abang lake ahok kali, lasi nelitum penap penapdik angbong AK a-channel aphan, AK News aphan, labangso abangke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen defamation case piponpo. Lasonthotsi kedamtang Paipai niphai 20 arni lethot sitame APHLC amaiphu J I Kathar seta pherangke atum karju ahut Bongo Sena pu kejong ajok penang an amedia atum ningduk chipirintilo. Nangli kali Tuliram kali Bongo Sena si nangtoidun nangli. Lake Bongo Sena, nangli ke Bongo Sena, nangli ke. Nangli ke Bongo Sena, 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 Bongo Sena. Down with Bongo Sena. Yes. Lapuson aphong aphong pherangke atum aphan kether kehap pon aret abangke ke-ongdung apherangke atum amethang jongjong ale aphan kachematha lok pen pherangke atum keklem kedam vek nangji asai abangke keklemkledet ajoksi rat chari atum Karbi Anglong apherangke aphan nangkelang rop dokoklo. Lasi pherangke atum keklem vek nangji abangke kaiketa neutral dam vek nangji, akelok te akelok, ake-ik te ake-ik pusi jongdun thip nangji. Jongsi pherangke klembang atum ning isi do pen klemdamlote lapuson apor abangke nangleledet ta thek. News report, KTV News.